fonua ʻoku fai ai e henga ʻa e ʻaho. Kole pē ke fai haʻatau fāmili. Ke ki tuʻunga mātuʻa he hua mo haʻatau himo. Tau kiʻi kupu pē ua he 114. Pea ka hili pē ko ia te u lau atu ai pē haʻatau kiʻi lēsoni pē. Ke fakafofonga pē ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga hono talitali kimoutolu, kau misi Tonga, pehē ke mau folau ki Tonga. Hili pē ko ia fai atu pē haʻatau kiʻi poupou, mo fai atu pē haʻatau lotu. Ia, ka lava ia, toki hoko atu ai pē ke fakahoko atu e kiʻi tuʻunga mātuʻa mo e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ʻoku mau ʻauhē he fonua ni. Ke mou laveʻi pē pea tau toki hokohoko atu ai pē. Peke ko e ʻofa. Lau atu pē haʻatau kiʻi lēsoni ke fakamaʻu ki ai ʻetau kiʻi lotu fāmili ʻo e efiafi ni. Tohi ia mei he tohi ʻa Paula ko e ʻaposetolo ki he, ʻuluaki tohi ʻa Paula ko e ʻaposetolo ki he kakai Kolinitō, vahe 9. Te u lau atu ia mei he 22 e konga ki hono ʻosi, hono 27 ʻo e konga. ʻUluaki Kolinitō vahe 9, veesi 22 ki he 27. Pehē hono lau: Ne u hangē kuo u vaivai ki he vaivai, koeʻuhi ke u lavaʻi mai ʻa e vaivai. Kuo u hangē ko e meʻa noa pē ki he kakai pē, kau fakamoʻui ʻi he ngāue kotoa pē ʻa e niʻihi. Pea kuo u fai pehē ni koeʻuhi ko e ongoongolelei, koeʻuhi ke u maʻu meʻa ai mo kimoutolu. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko kinautolu ʻoku lele ʻi he fakapuepue, ʻoku lele kotoa pē, ka ʻoku maʻu ʻe he tokotaha pē ʻa e koloa? Ke pehē hoʻomou lele, koeʻuhi ke mou maʻu. Pea ko e tangata kotoa pē ʻoku fai feinga ke ne ikuna, ʻoku anga fakapotopoto ia ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e moʻoni ʻoku nau fai ia ke maʻu ʻa e pale potongofua, ka ko kitautolu ʻa e pale taʻefaʻopopo. Ko ia ʻoku pehē pē ʻeku lele, ka ʻikai ʻi he fāinoa. ʻOku pehē pē ʻeku fuhu, kae ʻikai hangē ha taha ʻoku tuki ʻa e matangi. Ka ʻoku ou tauteaʻi hoku sino ʻo fakamoulaloaʻi ia, telia naʻa ai ha meʻa ʻo ka hili ʻeku malanga ki he kakai, te u hoko ai au ko e liʻaki. kātoa ia e kiʻi veesi, ʻoku ou tō mai pē ke fai pē haʻatau kiʻi poupou siʻisiʻi pē, nounou pē mo fakamaʻu ki ai ʻetau lotu fāmili ʻo e hoʻatā ni. Ko e kiʻi folofola naʻa ku lau, ʻoku fakamaʻunga ʻa Paula ki he meʻa ʻe ua. Ko e fiemaʻu ke te tukuange ha meʻa, ko hono ua, kae maʻu mai ha meʻa. ʻOku makatuʻunga ia ʻi he meʻa ko e fakamoʻulaloaʻi kita. Meʻa ko e angavaivai. Ko ʻetau hoko mai foki ki he māmani, ʻikai pē ʻetau lea tautolu ʻi Tonga. Ko e lea fakamate maʻa Tonga pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻi ai hano loto. Ko ʻetau haʻu ko ē tautautefito ki he taimi ʻoku tau haʻu ai ki ha ngaahi feituʻu, ʻetau fehangahangai ai, ʻoku tau faʻa pulupulu maʻu pē hotau fuka ʻalu mo ia. Neongo ʻoku tau fakatahataha he fonua ni, ko e feʻauhi foki eni ʻa e Pasifiki. ʻOku tau mavahe mai foki eni mei he lēvolo e feʻauhi ko e fakalotofonua ʻa tautolu pē ko ē ʻi Tonga. Tau toe kiʻi mangamanga mai ki tuʻa he taimi ni ke hoko atu ai ʻetau fakamamahi ai. Ko e lēsoni ko eni, ʻoku ou tui, pea ʻoku tau tui, lahi pē ngaahi fiemaʻu. Tau ngaahi fiemaʻu ʻa e kōmiti pea mei Tonga. Fiemaʻu ʻa e kau poupou. Fiemaʻu ʻa e kau poupou kotoa pē ki heʻetau misi. Naʻe kaluse fai hoʻomou taimi. Naʻe tuku hoʻomou taimi ke fai hoʻomou ngāue, ka mou ʻunu mai ke tau, ko e ʻuhinga pē ko e ke tau fai taha hono teke ʻetau misi. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau poupou, fakahaaʻi ʻaki ʻetau poupou. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau taimi ko ē kuo tau liʻaki, ko ia eni ʻoku talanoa ai ʻa Paula ʻi he lēsoni. We have to give up something to gain something more. ʻA ia, ko e anga ia e fakakaukau ʻo e lēsoni. Fakamālō atu ki he kau folau pea mei Tonga, poupou. Fakamālō atu ki heʻemau taʻahine misi mei he funga fonua. Uē. Pea mou fakamolemole pē, ka tau kiʻi fakalotofale pē heni. Fakamolemole pē Haʻapai mo Vavaʻu. Mau taʻahine na, mautolu mei he funga fonua. Ka neongo ha meʻa, ʻoku tau tuʻu he fonua ni ke fusi e fuka ʻo Tonga he fonua ni. Ka mau ʻaluʻalu pē, naʻa mou toki haʻu pē moutolu ia ke tau teke e fuka Tonga. Mau ʻaluʻalu pē, pē mau meʻa kotoa mautolu ia he fonua ni. ʻOku te mou vakai holo. Ko e tokolahi pē eni kiʻi kāinga Tonga ʻoku mau ʻi heni. Ka mau teketekeʻi pē mautolu ʻetau Tonga. Ke hilihili ʻo pē ʻatā. Mau ʻaluʻalu pē pē mautolu ia. Ko hono ʻuhinga pē ko ʻetau mamahiʻi hotau fonua, tau ʻofa ai. Siʻi ʻofa atu ki heʻetau taʻahine misi ʻoku lava mai ʻo fakafofonga e puleʻanga ʻo Tupou mo Houʻeiki. Tau fiefia ʻo toa pē ai. Siʻi fakamālō atu ki siʻi fanga taʻahine, pea mo e muimui folau ʻoku fai, ko e ʻuhinga pē ko hoʻomou ʻofa hotau fonua. Mau kiʻi kakai ko eni mau ʻi heni, mau fuʻu tokosiʻi ʻaupito. Ka ko e mau fai taha, mau ongoʻi pē mau tokolahi. Ko hoʻomou toe lava mai, mau toe ongoʻi, mau toe tokolahi. Pea ʻoku fai pehē ʻa e fakamālō, pea mo e poupou atu he lēsoni ko eni. Lēsoni ko eni, mau ʻilo, tau ʻiloʻi mei he lēsoni ko eni. Ko Paula, naʻa ne fakamamahiʻi hono sino, ka ne maʻu mai ha kakai maʻa Kalaisi. Naʻe hā, tā fakapōpula, lī ki he pilīsone, ngoto he vaka ʻo kakau, ko e ʻuhinga pē ko e kosipeli. Ko e fiemaʻu ʻe Paula ha laumālie, ko e kosipeli. Ko e fiemaʻu e ikuna, talanoa ki ai ʻa Paula. ʻEtau lele ʻo fai. Tau ʻamanaki lelei ko e tokotaha pē te ne maʻu e pale he fakaʻosinga, maʻu pē ia he Miss Tonga. Pea ko e konga fakaʻosi e fuʻu talanoa, maʻu pē ia he mau Miss Tonga. Kole pē ke u fai haʻatau fāmili. ʻOtua Māfimafi, ko e Hau taʻeliliu pea fakaleveleva hoʻo ʻAfio. ʻAfiona ʻoku taha tofu pē ʻi he langi pea mo e maama ʻoku mau fetāpuaki ai. Teʻeki fakatupu ʻa e langi pea mo e fonua, naʻe ʻi ai pē hoʻo ʻAfio. Fakamoʻoni he ʻaposetolo, ko e ʻAfiona tatau he ʻaneafi, tatau he ʻaho ni, mo e lolotonga, kae fai pehē ai pē ʻo aʻu ki he pāngangalo taimi. ʻAho fakafiefia, ko ʻemau fevakavakaiʻaki, ʻoku mau hao pea malu he tauhi lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaho ia naʻe pau pē ia ke hoko. Ka naʻe tuʻu ʻemau moʻui he funga ʻo e taʻeʻiloa. Fakamoʻoni pea mei hoʻo folofola, ko ʻemau moʻui ʻoku hanga pē taha homau ʻā pea mo e mate. Hangē pē ʻemau moʻui ko e fisi ʻo e ʻakau ʻi he pongipongi ʻoku fisi mai, ʻi he efiafi ʻoku mae ia pea ngangana. Kae talanoa he pēteliake, ko ʻemau moʻui ʻoku hangē pē ha talanoa ʻoku lau, ʻa e valu mo e ʻosingofua e moʻui ko eni. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho pē ia ʻo e fakataha fiefia e kāinga. Pea moʻoni pē ʻa hoʻo folofola, ko e fakataha e kāinga ʻi he feʻofoʻofani, ko e meʻa matamatalelei. Ko e ʻaho ni, mau fiefia homau loto, pea mau kau fakataha pea mo e Miss Tonga, pea mo e kau folau pea mei Tonga, ʻi he malumalu e kiʻi fale masiva ko eni. Siʻi kāinga Tonga, mau kaungāʻau he fonua. Mau hiki atu e leʻo ʻo e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō. Mālō muʻa Sihova e fakahoko ʻamanaki. Naʻe taʻeʻoua hoʻo ʻAfio, fēfē ʻalā e houa pea mo hono ngāue. ʻE ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he fakahoʻatā ko eni. ʻOku mau ongoʻi ko e kau vaivai pē ʻa kimautolu he ʻao ʻo hoʻo ʻAfio. Mau vete atu ʻemau ngaahi vaivai, ʻemau ngaahi angahala, ʻemau ngaahi taʻefeʻunga. Tuku ke fō atu ho taʻataʻa naʻe lilingi ʻi Kalevale. Fakamālō atu e ngāue mahuʻinga kuo ke fai he kolosi ʻoku mau moʻui ai. Mau tāʻimālieʻanga ia he houa pea mo hono ngāueʻanga. Tamai, mau ʻunuʻunu mai, fakataha, mālō ʻaupito hoʻo tauhi, mālō ʻaupito hoʻo ʻofa ʻoku fai. Laumālie pē ia he fonua ʻoku fai ai ʻemau ʻau hē, ʻoku kei lākoifie pē ʻa Tupou, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō ʻoku hao pea malu e houʻeiki ʻo e fonua, siʻi kau taki lotu, mālō ʻoku aʻu mai ki he houa pea mo hono ngāueʻanga. ʻA e folau kuo fai e fakahehenga mai mei he ʻOtu Tonga. Mau taʻahine misi, mau kau fakataha pea mo e kōmiti pea mei Tonga, pea mo e kau folau, mo e kau poupou mei Tonga. Mautolu eni ko ho kāinga, mau talitali atu pē he malumalu e fale pea mo e fonua ko eni. Moʻoni pē hoʻo talanoa kuo fai kia Siosifa. Talanoa pea mo e lea mālie kuo fai ʻe Siosifa. Naʻe ʻomi pē ʻa kimautolu mei he ʻOtua. Mau tokoni ʻa kimautolu he fononga. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi pea mau fakamālō atu. Mālō muʻa e ʻofa pea mo e fakahoko ʻamanaki. Ko eni ʻa e houa pea mo hono ngāueʻanga. Mau ako pē pea mau ʻiloʻi pea mei hoʻo folofola. Ke maʻu ʻa e ikuna, ko e pau ia ke tuhu hifo homau kita. Ke maʻu ʻa e ikuna, ko e tokotaha pē te mau lele kotoa pē, ka ko e tokotaha pē te ne maʻu e pale. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai siva ʻemau ʻamanaki ʻa mautolu. ʻE ʻafioʻi pē koe homau loto, mo e anga ʻemau fakakaukau, mo e anga ʻemau ʻamanaki. Mau kau fakataha pea mo e kōmiti, mo ʻemau taʻahine misi pea mei he ʻOtu Tonga. Ko eni ʻa e fakafofonga ʻo e fonua ʻo Tupou pea mo houʻeiki pea mo hono kakai. Mau kau fakataha he fonua muli ʻoku fai ai ʻemau ʻau hē. ʻOku mau lotu ʻo tekaki atu ʻa e toenga e feʻauhi ʻoku fai he tuʻunga ʻemau fakataha he fonua ni. Mau tekaki pea momoi atu ia ki ho ʻAfio. Fakahoko ʻamanaki, fakafaingamālie e meʻa hono kotoa. Talēniti ko e meʻa ho ʻAfio, mau toe momoi atu pē ki ho ʻAfio. Toe ala mai pē ʻEiki ke tau kau taungāue. Toenga ngaahi feʻauhi ʻoku fai teuteu ki ai. Ko ʻemau kole ʻOtua, ʻAfio ʻofa mai. Tokoni mai ki he kōmiti, pea mo e kau poupou. ʻemau taʻahine Misi, mau kau fakataha he houa. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio, ko eni ʻa Malupo, pea mo siʻi toenga siʻi kāinga Tonga, mau kaungā ʻi he fonua. Mau lotu ʻoua naʻa ngalo ʻa Silimu, ʻi he feituʻu ʻoku ne ʻi ai, Sēmisi ē mo e toenga siʻemau fānau. Mau hiki ʻo hapai atu ʻa e toenga e ngaahi meʻa te mau ala lava ke mau poupou ai, ʻi he vahaʻa taimi mau kau fakataha ai, pea mo e Misi Tonga, mo e kau folau pea mei Tonga. ʻOtua, mau hapai atu ʻemau ngaahi meʻa hono kotoa. Ko eni ʻa e ʻaho ni, pea mo e taimi kuo ke fakafaingamālie ke nau lava mai ai ke mau fakataha, ke mau feʻiloaki. ʻI ai pē mo e meʻatokoni kuo ke foaki, pea ke teuteu, pea mo e vai ke mau inu ai. ʻOtua, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Tau kau muʻa he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e polokalama ʻoku hanga mai ʻa e efiafi, pea mo e toenga e ngaahi feʻauhi, mo e ngaahi polokalama ʻe kau atu ki ai e Misi Tonga, pea mo e kau folau pea mei Tonga. ʻOua naʻa ngalo ʻa Paula, ko ena e hoa mau kau fakataha he ngaahi ʻaho. ʻOtua, foaki pē ha ivi mo ha mālohi, e sino moʻui lelei, poto maama. Ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ne fai, lava ke fakamafola atu ki Tonga, pea mo māmani kotoa ki ai homau kāinga Tonga. Ke nau mamata he ngaahi feʻauhi fakaholomamata ʻoku teuteu ke hanga atu ki ai ʻa e Misi Tonga. ʻOku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio he ʻamanaki lelei. Ko e lotu ē he houa pea mo hono ngāueʻanga. ʻA e tama kotoa naʻe tonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu vaivai. Fā lotu pē ko ē he ko e māfimafi. Mau lotu mo hū kotoa, mo kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻikona pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē: Mau ka mai, ka ako ʻa ho huafa, ʻi hoʻo fai finangalo, hangē ko ia ʻi hēvani, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ha ʻamanaki mai kiate kimautolu, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fakapelepō mai. Pea ʻoua naʻa ke fakakau kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. Ko ʻemau ʻa e pule, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi ʻaloʻofa, nofoʻia Misi Tonga, pea mo e kau folau pea mei Tonga. Paula ē, pea mo Vili, mo e toenga e kāinga Tonga. ʻOua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lō. Kātaki pē. Kuo ʻosi e kau faifekau lelei ia, ko e kau faifekau inu kava ia. Mālō muʻa e fai tāpuaki lelei ʻa e ʻOtua, mo e fakahoko ʻamanaki, tau toe aʻu mai ki he hoʻatā ni. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, mou meʻa mai pē, taʻahine Misi. Pea mo e siʻi kau folau, kau folau, mo e siʻi kau folau pea mei Tonga. Mou meʻa mai pē ko e kiʻi kāinga pē. Mau, ko e kiʻi mautolu ko eni. ʻIkai ke u toki fakahā atu ʻe au e feituʻu ʻoku nau haʻu mei ai, ko au haʻu pē au ko ē mei ʻEua. Ko au ia ko au haʻu pē au ko ē mei ʻEua. Ko e pē ʻoku ʻi Tonga Haʻapai, ko e kapau naʻe maʻu he Misi Haʻapai, te u Haʻapai. Ko e vahe pē ʻoku konga ki ʻEua, ko e Misi ʻEua. Ko au haʻu pē au mei ʻEua. ʻOku ʻi motuʻa ʻo Pote, ʻoku fakakaungātāmaki ʻa e Poate Taulanga. ʻO Vili, ʻiloʻi pē ia ʻe Taufalosā. Vili ia, pea ʻi ai ha taha ia ʻe taʻeʻiloʻi ʻa Vili. Vili Malupo ia, mei ʻEua, Vili Malupo pē. ʻIkai pē mo e siʻi toenga finemātuʻa ko eni, mahino pē ka mo fononga. Fononga ia, siʻi nofo mai pē ki he fonua ni, pē ki fānau eni mo e fanga mokopuna. Siʻi Pauline pē eni ka mo Toketā Sililo, ʻoku ou tui ko e kei puli ia kia moutolu. Ko Sililo foki ko ʻemau faifekau moʻoni ia, ka ko siʻi moʻua he ngaahi fakataha ʻi he moʻui. Pea mau heni pē, ʻi motuʻa eni ʻe taha, naʻe toki lava mai mo ia, ka ngāue he taulanga, Soeli Fifita. Ko e kaihaʻasi mai ʻa e au mei he poate, mei he Malini ko ē ʻa Tonga, mai ke ma ngāue he taulanga vaʻa na ulu. ʻEua. ʻIkai ke u ʻiloʻi ha toe taha ʻEua heni. Ko e hoa pē ʻa Soeli, pea ko pule pē, tokoni pule pē. Siʻi kiʻi fānau pē ni mau pē. ʻOku siʻi fakamālō atu ko e tuku homou taimi he hoʻatā ni. Mau lave ʻi ʻapiʻapi e taimi. Kae ke mou maʻu ha mālōlō lelei, ē. Hangē folau vakapuna mai ni nau loni ko te heka vaka mo folau ki Vavaʻu mo Haʻapai. Folau kita he efiafi ko ē, toki tau he efiafi. ʻOku siʻi fakamālō atu e tuku homou taimi ka mou siʻi lava mai. Siʻi fakataha mo e kāinga. ʻI ai pē kiʻi meʻatokoni mo ʻi he teuteu pē fononga mo Paulene mo e kau fineʻeiki. Ua eni ka tau lava atu ki ai. Ka ʻi hoʻatā ka mo meʻa atu mālōlō. Fai ʻofa atu tau fononga ko e timi. ʻOfa atu taʻahine Miss Tonga. ʻIa. Tau Miss Tonga e taimi. Ko ʻene ʻosi pē ko e foʻi feʻauhi ko eni, ʻoku ke maʻu e Miss ko eni. Tau foki leva tau Miss ʻEua. Ka neongo ia, siʻi fai ʻofa atu kimoutolu, ʻofa atu Paula. Pea pehē ki he hoa, mālō muʻa e lava mai mei Tonga ke fakalavalava e ngaahi fatongia. Pea ʻoku tau ʻi heni kotoa pē he ngaahi misiona kehekehe. Ko e taʻu ʻe valu eni ʻeku ngāue ʻaku ia heni, ʻi he fonua ni. ʻIa, ko Pauline, ko e Toketā Sililo, kuo na ʻosi fai atu kinaua he taʻu ʻe 10 tupu, ē? Nisi ko e taʻu ʻe 12. ʻA ia ʻoku tau lava pē ʻo sio pē ki he tau kakai lelei ʻa tautolu ʻoku mole mei Tonga ʻo mau feinga mautolu ʻo ʻomai kātoa nautolu ʻi heni. ʻE meʻa ke nau mau haʻu ʻo ngāue. Ka ko e anga ʻi siʻemau nofo heni. Fonua ni, maka ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke moʻui ha talo ia heni, te mau tō pē mautolu e talo ke moʻui heni. ʻOku pehē pē. Ka ko ia siʻi ʻofa atu tā fononga, folau pē mei Tonga. ʻOku laveʻi pē foki ʻe au koe he hingoa. Ko ʻeku finemotuʻa foki ena ʻeku faʻē ʻa ʻApilua. ʻA ena ʻoku mali pea mo Vilima. ʻIa. ʻOku laveʻi pē ʻe au koe he hingoa. Ka ʻoku lava mai pea mo e timi fakafiefia. Lava mai. Ko ia pē kiʻi fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ko eni kuo ʻaofaki kae fai atu pē fakamālō loto ʻolunga ʻaupito mei he kiʻi tuʻunga finemātuʻa mo e lele muimui mai ʻi heʻetau Miss Tonga. Mālō. Ke kau mai ki he feʻauhi ko eni ʻo e Miss Pasifiki. Ko ʻemau haʻu, haʻu angavaivai ʻaupito. Ka ko e loto lahi ʻaupito. Ko e loto taha, loto fiefia. Pea ko e hoko hoʻomou fakaafe mai he hoʻatā ni ko e fakalotolahi. Hangē ko ʻeku hiki mai ʻa Tonga ʻe kiʻi nau. Pea mau fiefia ʻaupito ai ko e ʻuhinga ko e fakaafe ʻoku fai ange mau ongoʻi ʻoku ʻikai ke mau tuēnoa mai ki he fonua mo eni. Pea ʻoku mau fakamālō atu ko e ʻuhinga ʻoku mau fiefia, fiefia makehe ʻaupito. He ko e ʻuhinga ʻoku mau fakatukituki ange hoʻomou tuku taimi ke mou talitali kimautolu ʻi heʻemau fononga mai. Pea mau fakamālō atu ko e ʻuhinga ko hoʻomou manatua hotau kiʻi fonua. ʻOku ou ʻiloʻi fakapapau ko hoʻomou ʻofa ia ki hotau fonua ʻoku mou fakaaʻu mai ai ʻa e fakaafe ko eni ke mau kau mai pea mo kimoutolu he hoʻatā ko eni. ʻIkai ke puli ha meʻa ia mei hoʻomou siʻi loto ʻofa, loto tō ke talitali kimautolu he hoʻatā ko eni, mau fakamālō atu ai, pea hangē pē ko ena te nau ʻi ai, fengāueʻaki vāofi ʻaupito mo e hoa ko eni ʻo Pili, he ngāue foki ko e talēkita ia ʻi he ʻAmisingā Sikuea ʻa Maui. Pea ʻoku tokoni lahi ʻaupito mo ia he fakataukei mai kimautolu ki he fonua ni. Mau fiefia ko e ʻuhinga mau fevāvakai heni pē pea mo Paula. ʻE ʻosi mai ʻa Tonga ia ki heni, ʻe ʻomai ʻe tokoni ia ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku tuʻutuʻu heni. Ka te u fakafeʻiloaki atu ai pē mau kiʻi kau fononga, ʻosi ko ia pea u ʻave leva ki he Misi ke ne toki fakaʻosi ʻa e kiʻi lea kia kimoutolu ʻi he hoʻatā ko eni. Ko mau fononga mai, mau toko ono pē, ʻa ia ko e finemui ko eni ʻoku Misi Heilala, ko Misi Tonga ia, Setita Vaenuku, ko ʻene fineʻeiki pē eni mau haʻu ko eni, ko Sela. Ko ia, ko e fakafofonga mei he Takimamata, ko Luisa Mahe, ko ia, ko Stacy ʻAtonio, ko e tokotaha ʻoku mau falala ki ai ke ne fai e teuteu e ngaahi fofonga mo e ʻulu mo e teuteu ko eni e Misi, ʻoku kau mai mo Ruby Maʻafu, kau mai ʻa Ruby ia ko e poupou mai mei Paki pea mo au he pau ʻo mai ko eni ko e haʻu tokolahi ngaahi fonua ko mautolu eni ko e tokolahi pē eni ʻoku mau langa mai mo ia he taʻu ko eni mo e ʻomi ko eni ki he fakafofongaʻi ʻo e fonua ki he feʻauhi Misi Pasifiki. Ka mo ʻosi fiefia. Tuku ko e taimi ni kuo ʻosi ikuna pē ia ko e. ʻOsi ia. Ko e toe. ʻOsi mahino ia. Tau heua kātoa ai. Tau heua kātoa ai. Pea ko ʻosi pē eni ʻoku ou tuku ki he Misi ke ne fakahoko atu ʻene kiʻi lea, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai mo e meʻaʻofa pē naʻe ʻomai he Potungāue ke fai mai ʻaki ha fakaaʻu mai e ʻofa mo e fakamālō, ko e ʻuhinga ko hoʻomou tafaʻaki. Ko ia pē, ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. He ko Pukupuku. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo fakahoko atu, kae pehē foki ki he lotu mo e folofola fakaʻofoʻofa naʻe lava ke tau toki fanongo. Pea ko au ʻoku maʻu au ha loto houngaʻia ko eni ke haʻu ki heni, ke vakavakai holo ʻoku ʻi ai ha fāmili ʻoku mau lolotonga hē mai ki he fonua ni ko ha feʻauhi. Pea hangē pē ko hoʻomou laveʻi, ko hoku hingoa ko Sitita Hamilton Laʻenuku, pea ʻoku ou lele mai mei he funga fonua, pea mo Tonga kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe te u lava ke maʻu ke vahevahe mo kimoutolu, ka ko ʻeku loto houngaʻia pē mo e fakamālō lahi, koeʻuhi ko hoʻomou tuku taimi ka mou lava ʻo talitali lelei kimautolu ki homou loto fale. Pea hangē ko ia ko e lau ʻa Tafulosa, ʻoku mau ongoʻi pē ʻoku mau haʻu pē mei ʻapi ki ʻapi. Ongoʻi ʻa e ʻofa mo e loto māfana, he ko hotau Tonga ē ʻoku tau tala. Ko ʻetau kiʻi mataʻikoloa pē ko ʻetau lotu. Pea ʻoku ou fakamālō ki he folofola fakaʻofoʻofa naʻe lava ke vahevahe ʻi he hoʻatā ni. Naʻe fai ʻemau kiʻi fakafāmili ʻanepō mo ʻemau kiʻi timi. Kapau te mou fevakavakaiʻaki pē, ko e mahalo ko e kau timi makataha pē eni naʻe pē mai ke mau haʻu eni. Pea ʻoku ou fakamālō ko ha kau fefine loto toʻa moʻoni ʻoku nau fie muimui folau mai mo au, ke lava fakahoko lelei ʻa e fatongia ko e fakafofongaʻi ʻa Tonga ni. Pea naʻa ku vahevahe pē ʻi Tonga, pea vahevahe pē ʻi heni, fakafekauʻaki mo e teuteu ki he Misi. Kapau te mou laveʻi pē ko ha kiʻi meʻa siʻisiʻi, ko e stress, ʻe ʻi ai e taimi ʻe puputuʻu, ʻi ai e taimi ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻe fēfē, vala e hā, e hā. Ka naʻe ʻi ai ha lēsoni mahuʻinga naʻa ku lava ʻo ako ʻi he ngaahi uike ko eni ʻo e teuteu ke u ʻamanaki ke haʻu ai ki he Misi. Naʻe lahi ko ē ʻeku stress mo e ngaahi meʻa heʻeku loto, lea tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani. Naʻe haʻu ki he fakakaukau ʻi hili ʻeku ngaahi feilaulau mo ʻeku lotu. ʻA e talanoa ko ia ke tau toki tuʻu atu pē eni mei hono ʻaloʻi mai e Fakamoʻui ki he māmani. Naʻe ʻaloʻi mai ia ʻi he māʻulalo taha ʻo e moʻui. Teʻeki ke ʻamusia kitautolu naʻa tau naʻe fanauʻi mai pē ʻa kitautolu ʻi he falemahaki pea ʻi ha feituʻu lelei. Ka ʻi he taimi pē naʻa ku fakakaukau ai ki he tōʻonga moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene maʻu e loto māʻulalo, ko ʻene moʻui ia ko e simplicity as his main character. Ko ʻene moʻui ia. So, naʻe hangē ia ko ha fakalotolahi kiate au, ke ʻoua ʻe fuʻu tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani, kae tokanga ki he ʻEiki. Pea kapau ko ʻemau haʻu ko eni ke ʻave atu ai ko hotau kiʻi foʻi maʻu ko e meʻa pē ua ʻoku ʻiloʻi ai kitautolu. Tau fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki, pea hono ua mai ki ai ʻa hotau foʻi maʻu. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou haʻu mo ia ke talaki atu ʻaki hangē pē ko Paula. Neongo e ngaahi meʻa hono kotoa pē, ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e taimi pē ʻoku tau tuku ai ʻetau falala ki he ʻEiki, toki tānaki mai e ngaahi maʻu e pale mo e kalauni mo e taitolo, ka ko e taimi ʻoku tau ikuna ai he ʻEiki, ko e meʻa ia mahuʻinga ʻe ʻalu ʻo taʻengata. He ko e mahalo ʻosi pē ha ngaahi mahina siʻi ʻe Miss Pasifiki ia, he ʻikai ke tau toe manatuʻi ʻa e ngaahi fiefia ko ia. Ka ko e ngaahi fiefia te tau maʻu heʻetau ʻiloʻi ko e ʻOtua moʻui ʻoku taʻengata ia, pea te ne tokoniʻi kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻavatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, pea ko hangē ko e lave ko e ʻikai ke u fuʻu ʻiloʻi lelei kapau te ma toki tangutu mai mo ʻeku faʻētangata ko ē mei ʻEua ʻo fakahokohoko mahalo te ma fāmili. Ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu fakafoʻituitui ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Fakamālō loto houngaʻia moʻoni ko ia ko e ʻofa mo e loto māfana mo fakahoko. Pea ʻoku ou palōmesi te u fakahoko hoku lelei taha, ke langilangiʻia e ʻEiki, pea toki fika ua mo fika tolu mai ʻa kitautolu ko kau Tonga mo everyone else. Fakamolemoleʻi ange kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻemau fua fatongia, ʻoku ou kolea pē hoʻomou fakamolemole, pea mo kolea pē hoʻomou lotu mo e poupou ke kau ai pē ʻEiki he feinga ʻoku mau fakahoko. Neongo ʻoku mau tokosiʻi, ka ko ʻene ʻi ai pē ʻEiki he vaka ʻosi malava e meʻa hono kotoa pē. ʻOfa lahi atu, for God and Tonga. ʻOfa lahi. He faingamālie ko eni, ko e hangē ko e lave ko ē ʻa e folofola ʻanenai, naʻa mau lava mai pē pea mo e kiʻi meʻaʻofa pē mei he Potungāue Takimamata pea mo e Takimamata pea mo e Kōmiti Misi Heilala ʻa Tonga, ko e fakahā pē fakahounga kiate kimoutolu he loto māfana ko ia, mo e mataʻofa mai kiate kimautolu mo e mai. ʻO fakafeʻiloaki pē ʻetau Misi Heilala ki he meʻa ʻo fakafeʻiloaki. Okay. Ko e kiʻi meʻi kava pē. Mālō, mālō. Kole atu ki heʻetau Misi Tonga ke kamataʻi mai pē ʻo fakahā e tēpile ka mau toki hokohoko atu. Mālō. ʻIo. ʻIo, can we take a group photo before? ʻIo. In front of that flag. ʻIo. ʻIo. ʻIkai, ʻe kau folau ke nau tangutu. Nau tangutu. Haʻu e kau leka tangutu ʻi lalo hē. Haʻu e kau tama tangata ʻalu ki mui ki. Tangutu ʻa e kau folau ke sea. Eni, ʻosi. Eni. ʻAi tale Peter Patrick. Come on, Eni. Eni, sit next to that. It's nice. Come sit next to that. Come. Please. Eni, sit next to the music. It's okay. Oh. Oh, okay. Haʻu mai. Misi, mou haʻu. Oh my gosh! Mou mai. I'm good, I'm good. Come, come, here, here, here. ʻIo, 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 okay. ʻIo. Piani, Piani, give it to them. Piani, come. Take the photo. This is my phone. Piani, come. Oh. One, two. One, two. Malimali. Wait. Taha, ua, tolu, ʻe ua kotoa. Mate tau mai, mai. Mālō. Hai, mālō. ʻIo, ʻio. Piani, you wanna take a photo after this? Go ahead and take a photo of this. Yes, it's all right. After that, give me your phone, ready? You ready for the big 2 days? Yeah, yeah, yeah. 3 days. Yeah. Yeah. Okay, share it on me. Yeah, okay. How is he? Okay. Watch out, watch out. ʻIo. Thank you. ʻIo. This is, yeah. ʻOno mai, ʻono mai. Toe kiʻi taha mai. Taha, sai. ʻIo. ʻIo, ko e fei pē, ka mo ka ko ta utu. ʻIo, ʻio. Kātaki. Ika. Okay. Sela. Okay. Kanta. mau toko sika ko e pakiki ia. Ko e kau community ko e toko sika ia. Ko e meʻa ke u community. One, two, three. Oh, my hand is shaking. Just leave it in the corner, yeah. And the thing is, have a Niu Nauru, eh? Very sweet. Very good fun. Tokoni pule. Ko fē fua sea? Sea na kono pē. Ko fē fua sea? Ni ta mange ha hele po se pui. ʻIkai pē mau kiʻi maʻala pē tafaʻaki ē, mo e mau ʻIkai pē ʻai ke ika. Mau kiʻi mau e talo mo e hoko. ʻIkai pē mau mei. Ko e haka teo ko e Rainbow Runner. Yellow. Yeah, yellow. What is it? Rainbow. Rainbow. It looks so good. Fonu pē. Mālō, mālō, mālō. ʻEi, ʻoua te ke leva hifo ʻo fai mau polokalama heni ko hono talitali e Misi Tonga. ʻIo, ko eni, ʻosi eni talanoa ki ai. ʻohovale eni ʻa māmani kotoa pē. Lua. Ko e ko siʻi ʻohovale ko ia mei fai mai talitali. Hai, Lua. Ko ia. Makami no fuʻu kātoanga kai eni ʻo fai, Lua. Mālō. Sai, ka ko e tali atu ʻanai ʻa e fai mau kai. ʻIo. ʻOfa atu, Lua. ʻIo. Ko eni mau talitali eni mau misi. Misi Tonga mo Misi ʻEua. ʻO ia, mālō muimui mei he lava mai mei Tonga. ʻIo, ʻo fai, fai.